tous ensemble. Père éternel, merci pour ta bénédiction dans notre grâce à mon Dieu. Car l'heure est venue, que le jour est venu, Seigneur, nous nous pour l'arrivement, nous nous voulons ta parole. Seigneur, parle-nous, Seigneur, et que cette parole soit gravée dans nos cœurs, mon Dieu, afin que nous puissions mettre cela en pratique, pour que ton nom soit glorifié et exalté. Au nom de Jésus, nous allons prier. Père, que tout esprit de distraction, que tout esprit prophétique de chérie, au moment, Seigneur, de ces messages, de ces applications, nous les rendons sans Dieu, au nom de Jésus. Seigneur, utilise-moi puissamment, me boucher la mienne, laissez-moi sur le sous bouche qui s'est fait au nom de Jésus. Amen. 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 Avant de passer à la prédication, nous allons chanter pour la gloire de Dieu. Il faut chanter pour la gloire. Vous savez, même les diables, on les loue vraiment, les diables qui n'ont rien foutu. Les diables qui n'ont rien fait dans ce monde ici, ni dans nos vies. Mais Dieu, le Dieu qui a créé ces diables-là, c'est lui qui mérite la louange, mes frères et sœurs. C'est pour ça que nous allons les louer, les glorifier, les exalter. Nous allons le louer. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen.
passer à la prédication, car chaque chose a son temps. Maintenant, il est l'ère de la prédication. Donc, nous avons fini avec les thèmes que nous avons eus. Nous avons parlé tout au long des merci. Les thèmes que nous avons parlé dans la semaine, nous allons continuer ça aujourd'hui. Comment lutter contre le péché. Comment lutter contre les péchés. Donc, nous devons vraiment savoir lutter contre les péchés. C'est ça le thème que nous partageons et nous clôturons aujourd'hui. Nous avons parlé ça toute la semaine, mais aujourd'hui nous allons clôturer. Donc, comment lutter contre les péchés. Et nous avons déjà expliqué qu'est-ce que les péchés. Vous savez bien, mes frères et sœurs, le péché, c'est quelque chose que Dieu déteste. Et le pécheur aussi n'ont pas l'accès au royaume des cieux. Si vous et moi, nous sommes ici, donc nous sommes ici pour le royaume des cieux. Alors c'est pour cela, nous devons vraiment expliquer au peuple de Dieu et aux chrétiens de faire attention à ce qui est le péché. Et c'est ça aussi le combat. Parce que les diables, ils nous poussent à pécher. Et quand ils nous poussent à pécher, c'est pour nous séparer dans la présence de Dieu. Comme je vous ai toujours dit, la Bible nous dit dans le livre d'Ésaïe 59, qu'est-ce que la Bible dit? Sa main n'est pas courte pour nous venir en aide. Et aussi, ses oreilles ne sont pas bouchées pour écouter nos oreilles et nos supplications. Mais qu'est-ce qui nous sépare avec lui? Ce sont nos péchés. La Bible dit même que ce sont nos crimes. Si vous lisez dans le livre d'Ésaïe, chapitre 29, verset 1. Donc c'est nos péchés, nos crimes qui nous séparent avec Dieu. C'est pour ça des chrétiens qui font des prières, mais ils ne voient pas la main de Dieu. Après ils disent, mais pourquoi on ne voit pas la main de Dieu? Mais parce qu'il y a des péchés. Les péchés, Dieu n'aime pas ça. Et le péché, c'est comme une saleté devant Dieu. C'est vraiment une salissure devant Dieu. Donc, si tu meurs dans le péché, donc Dieu te voit sale. Donc, spirituellement, tu es sale devant Dieu. C'est pour cela un chrétien ne peut pas marcher dans le péché. Mais, attention, il y a un passage qui dit, j'ai fait déjà lire ça ici, nous avons lu ça ici dans la semaine, dans le livre de 1 Jean, chapitre 1, verset 8 à 9. La Bible dit que si tu dis que tu n'as pas de péché, tu es un menteur. Donc, tu dois confesser tes péchés. Et lui, si tu confesses tes péchés, il est juste et fidèle pour te pardonner. C'est pour cela que j'avais expliqué ça aussi. Il y a les péchés volontaires, il y a les péchés conscients et les péchés inconscients.